Loiyóre, kafer loiyóre mukabela solér, ze mukabelar mazé cóhid ói gilé goi, cóhid óile hísab sára jonnot. Endilla kimoti zagar manúic añára aziya baár decór mazé añára ki gorír? Foriyar gulami gorír, gulami gorá foittó hár, gorír hár? Allaye hoódde, Bismillahir Rohmanir Rohim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Allah hoódde ki, añár gulami goró, añáttun mago, añár din motabe solo. Allah ki hoódde? Añár gulami goró, añáttun mago, añár din motabe solo. Tóile báiyain, añára Allar gulami nogorí, hók ham nogoríyóre mok ham loi duadi gorí, tóile Allaye añáráre mogor gulami banai félail. Añárattún Allar dinoré siníyoré, añárar hók hoódiyan, decór Arkan zobin hoódiyan añárar diyanoré añára, añárar akaber óle, añárar murubbi óle, nizor decór rait hukuk hoódiyan nizor decór la mehénnot nógoré aziya añára foijjonto aiyóre añárattú edún tokolif mehénnot uthá forer. Tóile aziya héndilla hé din yíanoré félaibolla bóli Allar piyara aiddoijja nobiye hondilla mehénnot goijjé, nobi korim sallallahu alaihi wasallame jihad goijjé, zuddó goijjé, hondilla nizor jisimottu lou foijjonto hatta bair óiye, tóile híkka nozair. Añárattú gorá foittó ki, añára gorír ki? Añára de beci bák ek nozoriya manúic, zobinoré azad saide manúic. Tóile kessú manúice muhálef gorédde hínolla añára nohói farir. Lekin er bútore añárattú kessú golot ór. Tóile golot ór bóli golot hín loiyóre añára thani thani diyóre uitaré kiyá sai táile bóne, ham yían nogoillé bóne ki gorá foribó? Ham ziyán ekhlas asé, ekhlasot niyot nogorídde étolla ham gorédde yíanor mazé añára ki noóidde, kamiyabi noóidde wá. Étolla báiyain, añár turuttú mor mocuwara óilde ki, añára ekkán goijjúm, ekhlasor niyote, khulus niyote goijjúm, wallahil azim, Allaré razi goríbar niyote goijjúm. Allaré razi goríbar niyote gorídde tákile, añár fisóttun óite añáre bot boçádde, íte gail dedde, ítar inattú fúnibar dorhar nái, ya Malik, ya Allah, ya Rahmanur Rahimin. Aññí toré razi goríbolla gorídde, óite añáre gom edde hóraf goríbolla añáttu zorurot noó de. Íte ki, tei uggúa tor gulam, aññí tor gulam. Aññí malikor hók adai gorídde. Añáttu golti ódde ri, lekin goltigán zodi ki añáttu golti ódde yían ódde insánor cokolor mazé zodi ki añáre dahái dedde óite gile, yían aññí goríbolla bóli hár kis razi así. Lekin íte añáre hotá hoódde ziín, tar cokol, tar nozoror mazé aññí uggúa kutta, aññí uggúa januar. Lekin Allaye dehón añára héndilla januar de insán nozor cokolor mazé no bana. Ó bái, aññí uggúa insán, tui uggúa insán. Insánor cokolor mazé aiyóre nosiyot gossé na. Insánor torika loi gossé na. Só tuáñra aziya kemfor hálot, kemfor ferecani só. Hodún bóle fonná foredde, elóm foredde. Elómor torika héçe asé né? Ó báiyain, aziya rizik hálali nohónor zoriya dua goródde, dua kobul noór. Fonná foredde, fonná hínor bútore din Islamor sóiyi torika asé né? Nái. Gair koume héçe Ingilic gola diye, Ingilicor bútore tarár ziín Yuhúdi Nasarar boddís ókkolor torika asé, torika hínor bútore rakér. Maze maze golai der. Toi ze ekkán tuáñrare racén der, hána der, hána iín ki tuáñra, kiyór hána? Hánagun tuáñrare bála hána der né? Noder. Iín kiyólla? Tuáñttún gulami gorá foittó hár, tuñí gorór hár. Hétolla tuñí zar gulami gorór, zibáre malik banaiyó, malike tuáñre zendila gorí de, tuáñttú híin motabe há foribó, héndila híbar hotá motabe tuáñttú sola foribó de. Tuñí agor zodi ki Allar Gofurur Rohimor tuñí zodi ki gulam bonita, Allah Gofurur Rohime, Allah Rahman Rohime tuáñre Allar rahmotor nozorot rakíto, Allaye tuáñre rizikor malik zen zimmadari loiyó Allaye wada goijjé, héndilla wada motabe tuáñr cóñço ekkán asbab toiyar goillé, cóñço hálka tuñí zodi ham goró de óile, Allah subhanahu wa taala yíanor mazé rahámot dhaliyóre tuáñr hamaniye, tuáñr fura femilire izzotor córafotor sáñte tuáñre solaitó. Aijja torika íbar bútore añára así né nái? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíbolla toufik douk. Añí hotágan hoiyúm, fonná foró, ze fonnáir mazé tuáñr din edde kamel, Allah razi ó, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam torikare tuñí bútore ano sobse foila. Kamiyabi óite mone hoilé, tuáñr dinore hásil goitté mone hoilé. Aziya Yuhudi ókkole añárar kemfor mazé, añárar Bangladecór muhajir kemfor mazé morot fuain, maiyafuain sóori gorér, uggúa morot fua ham gorédde, híte 10 kolec foijjá, 10 kelas mastor dhigiri goijjé de fua, bicí kabel, layek fua. Ítar beton 15 óite 20 házar. Uggúa maiyafuar beton 20 óite 30 házar. Kiyólla? Maiyafua híba íbar layek ó no, maiyafua híba eddur elómdar ó no, maiyafua híbar bútore heddur kualiti ó nái, ze kualiti morotfuar bútore asé. Tará endilla kiyólla ói giyói, añára din hoóde yíanoré, dini Islam hoóde yíanoré añára mukammol tókde goijjúm, dini Islam hoóde yían siniyóre, torika yíanoré asmaibólla nosair. Añára duniyaire fool ói giyói, hétolla duniyaire ziín, duniyair fool asé, duniyair gulam asé, e gulam motafe tuáñrare amor goré, héndilla motafe tuáñrattú sola forer, maa boinoré héndilla thiañ lalsi diyóre nizor dinottún dure goríbolla torika híba ítara estemal gorér. Añárar din Islamor mazé asé né? Maiyafua hoóde íba, beçiyain hoóde híin, ledis hoóde híinoré górottún bair goríyoré hamor mazé estemal gorón, forda, beforda sára. Añárar maa boin górottún bair óite foijjonto híba uggúa maiyafuar Islamor torika asé dé, forda loiyóre théng óite híbar matá sul foijjonto. Tóile aziya zodi héndilla uggúa maiyafuaye zodi ki uggúa juwan, hóssurot, nojuwan zerfua zodi maiyafuaye thait hoor findiyóre, haf fen findiyóre zodi ke dhiuthi goittó zadde óite gile, duñredde óite gile, híbare saiyóre zodi ke bout maincé cáfot fura goittó sar, kiyé gorí feler, kiyé mone mone gorér, iínor zimmadar honnúa? Ó añárar Ruáingar lidar kuwalodde, bála bála mufti muháddes kuwalodde, zimmadar kuwalodde báiyain. Iínor zimmadar honnúa? Kiyamotor maçor mazé tuáñttu de hísab diya foribó, zuab diya foribó, tuáñttu mora foribó de mootor dhor asé né? Agor tuñí háyator de mootor yían zimmadar de malik Allah. Tuáñre tuñí zodi ki mootore dhor de óite gile, mori zaibó de yían dhor de óite gile, duniya yían de no tákibo. Honókiye hoi no faribá, tákibo hoi de yían, nauzubillah. Tuáñr kolofor bútore zodi yían asé de óite gile, tuñí aziya añár maa boinor endilla izzotore beizzot gorédde, izzot loiyóre kéladde, beiman munafekor fuainde kemfor mazé. Tuáñttu iínoré ruki fara foittó. Fottí uggúa musolmanor zimmadari dekí, tar maa de boinor decóittar izzotor malor hefazot gorón. Tóile báiyain, hotá bicí hoi félai, mazorot, hotá hoilé honó furoni nái, hétolla social mediar mazé hotá hoibólla dur no sai. Añárattu ehón hotá hoibar okto no. Añárattún ehón añárar zobinoré hásil gorón. Ze ekkán añára e gurúfor mazé así de añára hodún báiyain ek nozoriya loi, ze ekkán nobiye goijjé, hé nobir sáhabaye kerame goijjé, nobir warisdar, mirasdar añára foijjonto foóñiccé gái, héndilla ekkán ham añárar Arkanor zobinor mazé soledde, añára hé báiyaindor modotgar boniyóre gurúfor mazé bekkúne ettefakor sáñte así de. Tóile ettefakor hoór báiyain híinoré añára keéngoríyoré muúmikká loi zaiyum, taráre keéngoríyoré kuwot ola, takot ola banaiyum, Allar rahámot loiyóre de nobir torikar bútore tákiyóre. Tóile jinis yíanolla bóliyóre añára báiyaindólla hámica dua goijjúm, báiyaindóre hámica Modot ze zeddúr fari eddúr zan edde male goríbolla toufik douk, aññí nize goijjí bolla Allaye añáráre cámil gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya to 18 tarík, 10 mac, 2024, onorar bái Alhaji Shabbir Ahmad Azad. Báiyain, hotá hoiyí de eçe honó ekkán bec kom óile, golot óile mazorot, bálagan loiba. Hóraf hoiyí de óile báiyain, mocuwarar sáte hoói diba.